jaga jalanin swadharma pinaka penyuluh bahasa Bali kiring mungkin iraga mekerti damian ring luhur nguni nyina yang angge irageni pinaka wang jana Bali melajar bahasa Bali jujur ayu ngawi rahayu melajar aksara Bali pengraksa jiwa paripurna melajar susastra Bali anggening capang guna pina kejatma ngiring lestariang ngiring werdiang warisan budaya Bali ne